Hátt í 30 heimilislaus mistu húsaskjól sitt þegar eldur kviknaði í áfangaheimili fyrir fólk í neyslu í Vatnagörðum í dag. Viðbúið að það taki nokkra daga hið minnsta að gera heimilið íbúðarhæft á ný. Sáttasemjari í deilu Eflingar og Samtaka atvinnulífsins segir að mikið beri í milli. Fyrsta formlega samningafundinum lauk fyrir rúmri klukkustund en þráðurum verður tekin aftur upp í fyrramálið. Bráðnun íssins á Öskjuvatni virðist vera vegna jarðhita, miðað við myndir sem teknar voru með hita myndavél úr TF-SIF í gær. Landfræðingur segir allt benda til aukinnar virkni við Öskju. Næstum 300 íbúar háhýsa í Kaupmannahöfn þurftu að yfirgefa heimili sín í dag vegna óveðursins Otto sem nú gengur yfir Danmörku. Húsin þykja illa byggð og ekki örugg í veðrinu. Samgöngur hafa raskast og Eyrarsundsbrúin verður lokuð fram eftir kvöldi. Prófessor við Háskólann á Akureyri segir aðgerða þörf vegna svifryksmengunar í bænum sem geti haft alvarlegar heilsufarsafleiðingar. Bæjarstjóri Akureyrarbæjar segist sátt með aðferðir bæjarins til að minnka loftmengun. Komið sæl. Fimm voru flutt á slysadeild eftir að eldur kviknaði í áfangaheimili í Vatnagörðum í Reykjavík í morgun. Reykkafarar slökkviliðsins björguðu fólki út glugga. Mikill hiti og reykur var í húsinu. 27 búa í áfangaheimilinu Betra lífi í Vatnagörðum. Flest eru þau í fíknefnaneyslu en 7 af íbúunum eru flóttafólk. Tilkynning brunan hér í Vatnagörðum kom klukkan 9:40 og það innan við klukkutími síðan. Hér hafa reykkafarar verið að fara inn í húsið og leitað fólki sem hugsanlega hérna ennþá inni. Allt tiltækt lið slökkviliðsins var sent á vettvang, dælubílar og sjúkrabílar. Hér logaði skíðlogot og gluggað, mikil orka í gangi. Lögreglan var komin á staðinn og komin með töluverna fjölda af fólki hérna út við andrið. Þegar þið komin á staðinn, vissuðu hvort það væri einhver inn í húsinu þá ennþá? Já, við fengum tilkynningu það að það segist fólki í gluggum. Þannig að við sendum reykkafara strax beint inn í Lífbjörgum og við náðum þarna, ég nú ekki alveg með fjöldan sem við fórum með út, en við erum búin að flytja 5 á slysadeild í skoðun. 15 voru í húsinu þegar eldurinn kviknaði. Rúmlega 10 þáðu sálræna fyrstu hjálp hjá Rauðakrossinum. Hvernig voru aðstæður þarna inni? Það var gríðalegu hiti, þetta var eiginlega bundið við 2 herbergi sem voru þarna. Það bara verið að skoða það núna. Þetta brunavarnir væru í lagi, en öll hæðin var sem sé á kafireik og mikil vinna að opna öll herbergi og leita af fólki. Brunavarnir eru bara í fínu standi í húsinu og það er ljós að það slasaðist enginn alvarlega. Á neðri hæð hússins varð hins var óverulegt tjón. Eftir að aðgerðum lauk lét lögregla loka húsinu og því geta íbúar ekki verið þar í nótt. Ég geri mér náttúrulega ekki alveg grein fyrir tjóninu því ég ekki fengið að fara inn, en þetta er eitthvað sem að tekur allavega einhverja viku að laga þar til ég get tekið fólki í nattur. Núna erum við að reyna að koma þeim í húsaskjól sem er ekkert auðvel. Við erum hérna með fólk sem að var húsnæðislaust þegar að leitaði til okkar. Getur enginn verið úti í þessu. Ástandið er þannig að gistiskilin eru full og það er ekkert hlaupið að því að fá húsnæði hérna í Reykjavík. Hérna inn er fólk sem er að koma úr alls konar ástandi, kemur frá geðdeildum og öðru slíkum stöðum til okkar. Undir kvöld hafði tekist að finna öllum íbúunum húsaskjól næstu daga. Þau sem starfa í húsunum í kring hafa kvartað undan ónæði frá fólkinu á áfangaheimilinu. Það er náttúrulega gríðalegir fordómar í gangi í þjóðfélaginu. Gagnvart þessum hópi að fólki sem er kallaðir með fíknivanda. Efling og Samtök atvinnulífsins hófu í dag formlegar viðræður gerð nýs kjarasamnings. Samninganefndir sátu við í allan dag en fundið var frestað seint á 7. tímanum. Samkomulag náðist seint í gærkvöldum að hefja formlegar viðræður. Tæplega 1000 félagsmenn Eflingar mættu til vinnu á ný í morgun eftir að verkföllum félagsins var frestað til miðnættis á sunnudag. Sáttasemjari vill fá vinnufrið og hefur því skipað samningafólki að ræða ekki við fjölmiðla og meðan fundaðir í deilunni. Bjartsýni ríkt í herbúðum beggja þegar samninganefndirnar komu til fundar á 11. tímanum í morgun. Það tók 2 daga að komast að því hvernig þið ætlaði að tala saman. Þið hafði ekki mjög langan tíma til stefnu fram að miðnætti á sunnudagskvöld. Sérðu það geta gerst að þið náið að klára þetta?
Já, ég sé það geta gerst. Við bara verðum hér, leggjum okkur öll fram, þannig að það alls ekki ómögulegt. Fyrirfram ætli ég bara ekki að útiloka neitt. Ég bara vonast til þess að hér verði góða viðræður. Það sem við höfum gert fram að þessu hefur bara snúist það að finna grundvöll til þess að geta byrjað að tala saman. Þannig að nú deilan öll eftir, sko. Þú búin að skoða þetta frá öllum hliðum. Ber mikið í milli? Já, himinn og haf. Atvinnurekendur halda fast við sinn keipa sem ég á sömu nótum og við önnur stéttarfélög. Ég vilji sem sagt ekki að Efling fái meira nær. Þú getur orðað að þannig, það eru þín orð, en við erum bara sagt að hérna, ramminn alveg skýr. Heldurðu að þetta takist á þeim tíma sem þið hafið? Ég vona það. Þetta getur allt gerst, en ég og félaga mínir við bindum mjög raunverulegar vonir við að það verði svo. Fundi var frestað rétt fyrir klukkan 6 en honum verður haldið áfram klukkan 10 í fyrramálið. Þetta hefur allt saman gengið ágætlega og það er ágætur svona tónn og í aðlum og ég svona upplifið að þannig að það séu allir að reyna að vinna gera gagn og komast eitthvað áfram. En það er auðvitað þannig að þegar aðilar hafa kannski ekki verið í mjög virku samtali fram að þessu að þá er kannski dálítið mikið óunnið að þessari grunnvinnu sem að þarf að vinna til þess að menn geti allavega verið sammála það á hvaða tungumál þeir eru að tala. Allar mælingar benda til þess að aukin virkni sé við ösku. Á myndum sem teknar voru úr lofti með hitamyndavél TF Sifjar sést að bráðnun ís á öskjuvatni er af völdum jarðhita. Vísindamenn flugu yfir ösku í gær til að kanna aðstæður en undanfarið hefur ís bráðnað óvenju hratt og mikið á öskjuvatni sem alla jafna er ísilagt fram eftir vori. Þá hefur snjór bráðnað í hlíðum austan við öskjuvatn en hálendið er að öðru leiti snævi þakið. Fyrir mánuðinum þá sáum við að vök stækkaði mjög hratt, vök sem er hann yfir jarðhitasvæðum vestast og það virtist vera svona klár bráðnun. En svo leið og það ferlir komið í gang þá hjálpast allt að við að halda áfram að brjóta ísinn. En allavega það eru mjög sterkar vísbendingar það hafi verið aukning í jarðhita virkninni sem kom þessu ferla stað. Hérna, þetta er hitamynd, hvít er kalt en dökkt er heitt. Hérna er snjór og bara kalt fyrir ofan en hérna við eru ennþá þekkt jarðhitasvæði og þau virðast vera öflugri núna heldur en þau hafa verið og eins sáum við á hluta þeirra var bara talsverður svona gufubólstur eða bólstrar talsverð út á vatni. Helmingur öskjuvass er nú laus við ís og á hinum helmingnum er krapaís. Annað sem við erum að skoða er jarðhitasvæði í austur hlíðum öskjunar. Dökkusvæðin eru jarðhitasvæði. Er þetta einhver vísbending það að kvikan sé að færast eitthvað nær yfirborðinu? Það er alveg hugsanlegt að það sé og það ásamt því að það eru landhæðabreytingar og ákveðin skjálftavirkni að það er svona Já, það er verið að skoða þessar ólíku mælingar runni í samhengi og það er svona allar að benda í sömu átt. Benda í hvað átt þá? Já, það er benda allar í átt að því að það sé meiri virkni. Forseti Úkraínu lagði áherslu á að vopnasendingum Vesturlanda yrði hraðað eftir megni þegar hann ávarpaði ráðstefnu öryggismál í Munchen í dag. 100 þjóðarleiðtogar og ráðherrar sækja þessa 3 daga ráðstefnu þar sem Úkraína er aðal umræðuefnið. Volodymyr Zelensky forseti Úkraínu flutti opnunar ávarpið í Munchen í dag og talaði vaxandi ógn af aðgerðum Rússa. That is why we need to hurry up. We need the speed of our agreements, speed of our delivery to strengthen our sling, speed of decisions to limit Russian potential. Leiðtogar 40 ríkja og ráðherrar varnar og utanríkismála eru á þessari 3 daga ráðstefnu sem haldin árlega í München, einn helsti vettvangur umræðu varnar og öryggismál í Evrópu. Og eins og við var að búast var fátt annað talað í dag en innrás Rússa í Úkraínu. Denn es geht einen Krieg in unserer Nähe, in Europa, einen gefährlichen Krieg. Und bei allem Handlungsdruck, den es ohne Zweifel gibt, in dieser entscheidenden Frage gilt Sorgfalt vor Schnellschuss, Zusammenhalt vor Solovorstellung. Und es gilt, unsere Unterstützung von Anfang an so anzulegen, dass wir sie lange durchhalten.
engageons-nous aussi dans la préparation de la paix. À court terme, nous devons être forts et montrer que nous sommes forts et déterminés derrière l'Ukraine et prêts à durer. Mais nous devons dès maintenant préparer les termes de la paix. C'est notre responsabilité. Ce n'est pas un esprit de compromission, c'est un esprit de responsabilité. Transfólk er óttaslegið og sorgmætt eftir morðið á 16 ára transstúlkunni Bríönu Dæ sem var stungin til bana af jafnöldrum sínum í Bretlandi. Sérfræðingur í málefnum hinsegin fólks segir mikið bakslag í réttindabaróttu transfólks sem komi einnig fram sem klofningur innan hinsegin samfélagsins. Morðið á Bríönu er rannsakað sem hatursglæpur en hún var transstelpa. 15 ára drengur og stúlka hafa verið ákærð fyrir morðið. Og ég fór sérst á minningaratöfni í Brighton sem ég er staðsett núna. Og andrunstamtið þingunin á sér minningaratöfn var náttúrulega ótrúlega mikil sorg og ótrúlega mikil reiði að svona gæti gerst. Og það náttúrulega vekur mikinn ótta líka hjá transamfélaginu að slíkt geti gerst og að það gæti í rauninni verið eitthvað sem gæti komið fyrir hvert sem er trans sem að gæti orðið í rauninni skotmark einhvers konar svona árása. Hún segir augljóst bakslag í réttindabaráttu transfólks. Þetta bakslag er rosalega ábrandi í Bretlandi þannig að fyrir transfólki kemur svona morð og svona glæpurinninni því miður ekki óvart af því að við erum ekki búin að horfa á þetta ástand stigmagnast á undanförnum árum. Þá er ákveðin hópur samkynneðra jafnvel farin að beita sér gegn transfólki. Og núna erum við að sjá hvernig sömu orðræðu sem var notuð gegn samkynneigum á sínum tíma að vera að nota það transfólk. Og það er einhvern veginn mest sjokkrandi að sjá það og hvernig ákveðnir hópar eru með þetta reyna að stíja samfélagi í sundur. Samtökin 22 sem áður hétu LGB Alliance á Íslandi eru dæmi slíkan klofning. Samtökin halda því fram að það sé bara til tvö kyn og halda uppi miklum áróri gegn transfólki á samfélagsmiðlum. Og við í samtökunum 78 höfum alltaf í rauninni verið bara mjög skýr með það að við erum félag alls hinsegin fólks. Þannig að það líka er virkilega sorglegt að því að leið og það er komin sundrung hjá okkur þá verður baráttan svo miklu, miklu erfiðari vegna sem við vitum alveg öflum þarna úti sem eru alveg hættuleg og bara mjög skeinuhætt og leið og við erum ekki saminuð með hvort öðru þá liggjum við bara meira undir höggi og betur undir höggi. Landsréttur hefur staðfest dóm Héraðsdóms Reykjavíkur að Sigríði Björk Guðjónsdóttur ríkislögreglustjóra hafi verið óheimilt að afturkalla samkomulag sem Haraldur Jóhannesson forveri hennar gerði við nýju yfirlögregluþjóna og aðstoðar yfirlögregluþjóna breytingar á launakjörum þeirra í apríl árið 2019. Með samkomulaginu var yfirmönnunum boðin fastlaunasamningur þar sem fastar yfirvinnustundir voru færðar inn í grunnlaun. Grunnlaunin hækkuðu því 48% án þess að heildarlaun breyttust. Þetta tryggði starfsmönnunum hins vegar stórauknar lífeyrisgreiðslur þegar þar að kemur og samkvæmt dómnum þá halda lögreglumennirnir réttindunum sem samkomulagið færði þeim. Allir stærstu viðskiptabankarnir hafa hækkað vexti eftir stýrivaxta hækkun Seðlabankans. Hækkunin tekur bæði til innláns og útlánsvaxta. Það er eins víst og nótt fylgir degi að þegar Seðlabankin hækkar vexti, þá hækka viðskiptabankarnir sína vexti. Það verður því ögn dýrara að skulda eftir helgi. En á móti kemur að maður fær ögn hærri vexti af þeim krónum sem að maður leggur inn í bankan. Þegar litið á tilkynningar bankana breytingar á vöxtum sést að í flestum tilfellum hækka vextir 0,5%, en vaxtahækkun Seðlabankans á dögunum var einmitt upp á það sama. Fram kemur í tilkynningu Arionbanka að breytingar á vöxtum útlána taki mið af fjármögnunarkostnaði bankans á hverjum tíma en einnig af öðrum þáttum eins og útlánahættu. Landsbankin tiltekur einnig í sinni tilkynningu að vaxtabreytingar taki mið af vöxtum á markaði og fjármögnunarkjörum. Vextir Arionbanka breytast 21. febrúar en vextir Íslandsbanka og Landsbankas 20. febrúar. Rétt er að taka fram að eðli máls samkvæmt verður engin breyting á lánum sem eru með föstum vöxtum. Ekki meðan gildistími föstu vaxtanna stendur. Íbúar þriggja háhýsa í Kaupmannahöfn hafa verið beðnir að yfirgefa heimili sín meðan vetrarstormurinn Otto gengur yfir Danmörkum. Samgöngur hafa víða raskast og Eyrarsundsbrúnni hefur verið lokað.
Fólk er venjulega beðið að halda sig heima við þegar óveður á borð við Otto gengur yfir, en það gildir ekki fyrir íbúana í þessum háhýsum í Bellahoy í Kaupmannahöfn í dag. Þau eru gömul, þykja illa byggð og ekki óhætt fyrir fólk að dvelja í þeim meðan óveðrið gengur yfir. Jamen, jeg har fået lov til at komme ind og forstyrre Katrine Munk Rasmussen her på 7. sal. Hun er en af de 280 beboere, der skal evakueres her senere, så hun har faktisk ret travlt med at pakke. Hvordan er det at bo i sådan en bygning her, som åbenbart er så følsom over for vind? Ja, nu må vi jo se. Nu skal den jo stå sin prøve, så må vi se, om de står her i morgen. Vi har ikke været utrygge på noget tidspunkt af at bo her. Altså, det eneste, vi har mærket, når det blæste lidt, det er, at vinduerne står og vibrerer lidt. Men ellers har vi kunnet sove roligt om natten, så nu må vi se det. Hvis de står her, så er det jo godt, og hvis de ikke står her, så... Versta veður vetrarins er í Danmörku þessa stundina. Vindraði á Jótlandi víða yfir 30 metrar á sekundu. Tré hafa rifnað með rótum og slitið í sundur raflínur. Þá liggja lestarsamgöngur niðri milli Tinglev og Sønderborg á suðu Jótlandi eftir að tré fauk á lestarteina. Og nú undir kvöld var Eirasundsbrúni lokað vegna veðurs. Búist er við að hún verði opnuð aftur tvöleytið í nótt. Svifryksmengun á Akureyri er heilsuspillandi fyrir bæjarbúa að mati fræðimanns við Háskólan á Akureyri. Bæjaryfirvöld líti mengunina sem hefur verið vandamál árum saman ekki nógu alvarlegum augum. Þegar snjó tekur upp og frost og stilla á Akureyri verður iðulega mikil svifryksmengun í bænum. Þessu eru Akureyringar því miður orðnir vanir því þetta hefur verið raunin árum saman. Á verstu dögunum telst loftmengunin heilsuspillandi. Þá oft börnum haldið inni á leikskólum og einstaklingum með alvarlega hjarta- eða lungnasjúkdóma ráðlagt að forðast útiveru. Fullfríst fólk ætti þá hvorki að stunda erfiðisvinnu né líkamsrækt utandyra. Prófessor við Háskólann á Akureyri segir rannsóknir í erlendum borgum þar sem viðlíka loftmengun mælist, líkt og í Mexíkóborg og Beijing í Kína, sýna að svifryk geti valdið alvarlegum heilsukvillum. Of course you have higher values of lung cancer in these towns. You have higher values of asthma in children and so on. But you can even see that on a day like this, the number of people who get admitted to hospital with stroke is increased. Hún segir engan þurfa að velkjast í vafa hvort loftmengunin komi frá akbrautum. Nagladekka í stóran þátt í að geta upp malbyggið og menga andrúmsloftið. Miðað við gögn umhverfisstofnunar má segja Akureyri sé svifryksmengaðasti bær landsins. Í nýjustu skýrslu stofnunarinnar frá 2020 sýndi þessi mælir hérna við Strandgötu bæði hæsta sólarhrings meðaltala svifryki á landinu og flesta daga sem að svifryk fór yfir heilsuspillandi mörk. Bæjarstjóri Akureyrar segir þau líta svifryksmengun alvarlegum augum. Settir hafi verið upp 5 nýjir loftgæðamælar í bænum sem gefi þeim betri mynd af stöðunni von bráðar. Hún segir áherslu lagða á göturhreinsanir og íbúar kvattir til þess að skilja einkabílinn eftir heima. En ekki hafi verið rætt að grípa til róttækari aðgerða líkt og að takmarka bílaumferð á menguðum svæðum. Við erum að vinna í því að vinna bug á svifrykinu og það verður áfram vandamál hjá okkur. Það sem hefur verið gert fram að þessu, eru þið sátt með árangurinn af því? Já, við erum það. Við erum sátt við þrifin. 505 kandidatar úr grunn- og framhaldsnámi braut skráðust frá Háskóla Íslands í dag. Var þetta í fyrsta sinn í 3 ár sem skólinn var með hefðbundna brautskráningaratöfn í Háskólabíó og einnig met fjöldi á febrúar brautskráningu skólans. Einn kandidatana var Kristoffer Kristoffersson sem brautskráðist í dag með hæstu einkunn sem gefin hefur verið í BS-námi í hjúkrunarfræði við háskólan. Kristoffer hafði áður lokið 2 gráðum í viðskiptafræði en sagði hjúkrunarfræðina alltaf hafa blundað í honum. Hjúkrunarfræði var ekki eitthvað sem mér hafði dottið í hug því ég var yngri og kom kannski í hausinn á mér svona seinna en ég held að það sé mitt kannski partur af því af hverju eru ekki margir strákar að fara í þetta. Það bara kannski margir strákar og séu bara ekki einfallega að hugsa þetta, það bara þetta dett ekki í huga að fara í þetta, en ég vona að við náum að koma því inn. Og þú ert búin með 2 gráður í viðstafræði, ekki satt. Ákast síðan skellar í hjúkrunarfræðina, hvað kom til? Ég var að vinna þetta í nokkur ár og kunni ágætlega við það, en ég held að hafi eitthvað svona verið inn í mér sem dró mig í þetta á endanum, sko. Þeir sem elska hinn ljúfa Bangsímon og vin hans Grisling ættu kannski að loka augunum núna og halda fyrir eyrun. Því að nú ætlum við að segja ykkur frá nýrri kvikmynd. Þar sem þeir félagar eru í alveg glænýjum og allt öðruvísi hlutverkum en við eigum að venjast.
sem raðmorðingjar í blóðugri hryllingsmynd. Áramótin rann út höfundarrétturinn á fyrstu sögunum Bang Simon sem þýðir að þessi ljúlingur nú í almanna eigu og leikstjóri sem heitir Rhys Frake Waterfield var ekki lengi að snúa all rækilega upp á söguna. Kvikmyndin kom út í Bandaríkjunum í fyrradag og hún fær vægast sagt hræðilega dóma en rakaðin seðlum fyrir aðgangseyri. Bang Simon fær hins vegar ekki að vera í rauðu peysunni sinni, höfundarrétturinn á henni enn hjá Disney og sama gildir Tuma Tigur. Í Kastljósi í kvöld verður skyggnst á bakvið tjöldin í söngvakeppnishöllinni en fyrri undanúrslit fara fram annað kvöld. Einnig verður litið inn á sýningu í safnahúsinu sem brúar bilið milli lista og vísinda. Auk þess sem fjallað verður nýja fataverslun þar sem allur ágóði af sölunni rennur til kvennaathvarfsins. Og þá að veðri, hægt vaxandi austan og suðaustan átt á morgun og stöku jél fyrir norðan framan af degi, annars þurft. Suðaustan 10-18 metrar á sekundu og snjókoma eða slitta sunnan og vestan til annað kvöld. Heldur hlýnandi. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Það ræðst í kvöld hvaða lið leika til undanúrslita í bikarkeppni Karla í handbolta. Við verðum í beinni útsendingu frá TM-höllinni í Garðabæ. Hlynur Bæringsson sem lagði landsliðsskóna á hilluna haustið 2019 var í dag valinn aftur í liðið. Hann verður því með hópnum sem leikur tvo mikilvæga leiki gegn Spánverjum og Georgíumunum í lok mánaðarins. Og Marco Odermatt frá Sviss varð í dag heimsmeistari í stórsvigi Karla. Þá erum við kveðum ykkur skulum við rennum við það sem var helst í þessum fréttatíma. Hátt í 30 heimilislaus mistu húsaskjól sitt þegar eldur kviknaði í áfangaheimili fyrir fólki Neyslu í Vatnagörðum í dag. Viðbúið að það taki nokkra daga hið minnsta að gera heimilið íbúðahæft á ný. Sáttasemjari í deilu efningar og samtaka atvinnulífsins segir að mikið beri í milli. Fyrsta formlega samningafundinum lauk fyrir rúmri klukkustund en þráðurinn verður tekin aftur upp í fyrramálið. Bráðnun íssins á Öskjuvatni virðist vera vegna jarðhita miðað við myndir sem teknar voru með hitamyndavél úr TF-SIF í gær. Landfræðingur segir allt benda til aukinnar virkni við Öskju. Næstum 300 íbúar háhýsa í Kaupmannahöfn þurftu að yfirgefa heimili sín í dag vegna óveðursins Otto sem nú gengur yfir Danmörku. Húsin þykja illa byggð og ekki örugg í veðrinu. Samgöngur hafa raskast og Eyrarsundsbrúin verður lokuð fram eftir kvöldi. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við verum okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. En við segjum þetta gott að sinni, verði sæl. Rú